Akaranga vy'Uburundi, jewe Feliciano Bankunguka ndi kumwe n'umukurambere ngaha azi ivyo hambere, imigani, ibitito n'ibindi. Agira abanza kwidondore. Amahoro cane, mutama. N'amahoro neza, muvyeyi wanje. Yego, mbe akazina kawe ninde? Akazina kiwanje nitwa Yozefu Barantuta wo muri komine ya Rutana. Komine ya Rutana. Yego. Umutumba? Umutumba Rushemeza, agacimbiri Nemba. Ah, urakoze cane. Yego. None mutwe wo hambere urazi umugani, urazi igitito? Yewe, mutwo hambere ndashobora kumenya imigani n'udutito. Hanyuma Ducishijeko. rero egome. Hanyuma rero tugaca tujako, tukaja ku murongo, tukumviriza ako gatito gatoya. Yego, jako twumve. Nje ko twumve. Yego. Yego. Agatito, ego. Ingoro ya Mungu, dawe urakuze uzi byinshi, erega numbwire aho mungari hose mwanange nkahehe hariya mwijuru iwe no kwisi mwisengero. Igome abavyeyi nabagamburukiye kandi kwa Mungu nabasabiye, numva ijwi rinryohera rivuga nkumviriza mu mutima risa nk'uwishimagiza, naho mbaza ngo Mungu ari hehe? Umvama norema musha twiga iminsi yose, maze twumva ko turushe, ngo dukore umunsi wose tukumva ko turushe, ibyo bikavuga umunebwe. Ayo majambo y'imbwebwe ntituzoyakurikiza. Ngomba kwiga iminsi yose, ayo majambo y'imbwebwe ntituzoyakurikiza. Murakoze. Murakoze cyane. Yego. Yego. Hanyuma ayo ndumva ko aya mayagwa mwavuga mu kurwanya ubunebwe. Mu kurwanya ubunebwe. Mu kurwanya ubunebwe. Yego. Yego. Hanyuma rero cya gitito naco rero baririmba baribongoza naco gitito. Kamwe cya gitiko. Yego. Bavuga gutya ngo igitiko bahora bahibongoza naco, bahora bagira ngo simba ndirira jenyene ayiyekalira jenyene, ngo simba ndirira jenyene ayiyekalira kinyana, ngo byagize mukatata ayiyekalira kinyana, ngo yambaye nakitobotse ayiyekalira kinyana, ngo nanjye mbiyitobotse ayiyekalira kinyana. Ngejejaho. Urakoze cyane. Uko rero niko bahibongoza. Niko bahibongoza. Ngo ntabaterera, yavuga ngo ntabaterera ngo we ntabaterera wenyine, ngo byagize muka data. Yego. Yamuhaye inkono itobotse. Yamuhaye intobo itobotse agiye kuvoma. Umwana wiwe nawe amuha ikidumu gikomeye. Agenda kuvoma ku mwonga, agiye kuvoma ku mwonga wa wundi uno mwana yitwa basanze muri ya nzu, bamuhereza agiye kuvoma, baca bamuhereza ikidumu gitobotse. Hanyuma ngo avome, y'amazi agashyira hasi. Wa mwana nawe ngo aje kuvoma, uwo wundi mwana agaca apunga y'amazi, akagira gutya agaca yiruka, agaca n'umutira. Wa wundi nawe avoma ehe biroroma, avoma biroroma. Ngo jewe bagabo, ngo ibi bintu, ibi bintu, ngo reka ndabitere ko intuzeye, ndabitere ko akariri akagano. Ngo si jewe nabigize, byagize muka data, ngo yampaye inagitobotse. Umwana wiwe nawe akamuha inaga ikomeye. Akagenda kuvoma amazi, agiye kuvoma amazi agaca abanguka agataha. Nawe nyamwana yari akeneye yuko nawe nyene yovoma, nawe nyene akabanguka agatwara amazi muhira yuko bazagukoresha. Urakoze cyane, mutama. Rero ndagushimiye cyane. Yego.